Perfetto, c'ho già i tuoi cuner fuori turnazione Perfetto Iniziamo malissimo, già lo dico Una merda addirittura Guarda che, che turnazione di merda Io non ho parole Io non ho parole Tanks FG da capire Quante sto ne speso Ce l'ho abili di free e non mi ricordo quanto ne ho speso C'è il video quello sul canale Il due cuner turno dopo uno deve stare a ruotare purtroppo Deve mettere in stanza la turnazione Mamma mia zi che turno sprecato Perché non posso mai avere una turnazione decente Non mi lancia neanche special E invece C'è la difesa tra la BD1 e la BD3 È 9000 di distacco Vabbè Oddio Ma Melsi che brutto turno Mamma mia che sfiga Io e la sfiga siamo sempre i numeri 1 qua Manco riesco a fare la 18 con l'altro Porco diaz porco Poi devo mettere cura il primo Per provare a prendere danno Per farmi trasformare E se mi faceva special morivo pure Ma Melsi è una cosa incredibile Veramente una sfiga a livelli superiore Gereba fisico è free Se poi qua non te lo dico nemmeno Io ne ho 8 madonna Se non critta sto coso Buonanotte Mi fanno le bussate Ma con super è molto più semplice Chiudo in 8 Ci ho messo veramente 3 turni Perfetto Eh niente signori Provo a completarlo normalmente Che devo dire Porco di però Non posso avere tutta sta sfiga Cristo Bello bro Fortissimo Turnazione di merda Turnazione di merda Ordo di merda Vabbè quello Turnazione di merda Wow Non so se essere contento Che già nebbano mi ha lanciato Un attacco Quindi non si è baffato Grazie bro Amo che non dovevi lanciare Tutte ste special Grazie Gioco Grazie Troppo gentile Talvez non mi si trasforma Mi sa che non sto manco sotto col cap Va bene Va bene Non è successo nulla signore Si resetta Tanto Già ho capito Beccato pure la special Sono troppo forte Un crit Cooler ti prego Ti prego Sciotta Dai carichi già 9 milioni Linky di Cristo C'è il buffer C'è il buffer 40% Non crit Farlo in 8 turni Is not possible Per me Belli stiati di 12 Grazie Cooler sei un amore Non mi ha tirato mezz'odd di 12 Cooler for the win Cooler for the win Cooler for the win Cooler for the win Bene tutti e due Bene tutti e due Tanto quella di 8 turni è andata Ti mette a posto i blow di hint Nessuno Perché fa cagare come hint E ti barterà i jice Ti muoiono malissimo Però Fa tutto schifo di hint Pure blow in Da merda Per di Secondo me nessuno È mai riuscito a fare Con doppio cooler La prima fase 3 turni Sono l'unico al mondo Secondo me Broly che adesso Deve lanciare Ad di special Non le lancio Bravo broly Bravi sei piaciuto Dagli Sei tu risto ancora la seconda fase Buonanotte Alla prossima Signori Alla prossima Come vedete Saranno a gel Mentre Metal Hinto Fisico Ma guarda Dolkhan ormai Fa i colori a cazzo di cane Quindi Può essere qualsiasi cosa Sincero Per quando mi guarda Possono fare un altro Metal Cooler Pro Str Se sono me Me lo fanno a gel Famo un team full cooler Str Oramai Lavorando Lo fanno a gel Perché ripeto Devono continuare Il meme Di fare i Due colori identici Vediamo Vediamo Dai ma come spiegare subito Dai Ma perché tutta sta sfida in me Perché Dai ma non ho il tempo di buffarmi la def Mamma mia che run di merda Dai ho preso 200k A gratis Sì Metal Cooler Pro prende Lo fanno a gel Cooler str L'altro cooler A gel Semplice Semplice Va bene Tardes Se mi fai nard Sei un grande Tanto ormai Stanno tutte a cazzo di cane Perfetto Come non detto Mi sa che c'è il gol Vediamo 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 se sto cooler C'è la troll Basta un crit Comunque Per ricordare Non di pugni Mannaccia Sto cooler Guarda quando mi deve far soffrire E mo si prega in Gesù Oddio C'è il turno gratis No non ce l'ho Crit Manco è crit Se mi tira special Come primo attacco Tiro una madonna Più grossa Che sentirete Nella vostra vita Preparatevi Ah è vero Gli ho annullato L'attacco Si è salvato In calcio D'angolo Guarda Nico Non lo fare Lo dico Per il tuo bene Per il tuo bene Mentale Vai Cooler che non crit Abbi di uno Cooler che non crit Cooler che non crit Cooler che continua A non crit Forte mi dicevano Sì sì Finalmente Fase finale Si è fullato Finalmente Io dovevo fare In otto turni Sta roba Sì Staranno Gettando Se la ringo pure Cooler tech Con il Milan Chad di special Approvato Signori Approvato Soddisfatti O rimborsati Se non era Peggiore Di questa Non poteva Esiste Veramente Molto difficile Fare peggio Di me Ah Vedi che Si è Critto Fa danno Cristo Onipotente Mamma mia Che grande Merda Dio santo Orribile Il partito Di merda Sta finendo Anche peggio Ah Se questo Tocca Non lo Critta Ah Signor Cooler Lei non giocherà Mai più Eppure Quell'amico Che ha Bini Di tre Ma A meno Che l'amico Non ha Bittato Fullena Come Fai Non Critta Sto Coso Non ha Senso Cooler Spero Che Fai Una Brutta Fine Sincero Bruttissima Per fortuna Ha lanciato Un bel po' Di special Perlomeno C'ho Whis attivo Perlomeno Ma guarda Brody rimarrà Con una barra vita E mi farà La special Di addio Ma vedi che Buildato Full leva Così Brody Ad di special Brody Brody Sei una merda Sincero Sei proprio Una merda Lord Geneva Meno È buildato Sto Schifo Anzi C'ha 30 Crit E non Critta 3 Vabbè 30 Crit E non Critta Che vuol dire No Nico Può andare Oltre Il mio sul Giap C'ha 32 C'ha pure Lord Base Di merda Quella La bronzo Correva sui 33 34 Forse Forse 35 Non so Se c'è un 5 Base Crit Può arrivare 35 E comunque Non crit Con 30 Crit Pazzesco Ha crittato Gianemba E ho detto Tutto Che ha Il crit Tramite orb E salite pure Let's see Ripeto Sto Cazzo Sincero L'abbiamo finita Ma non so con quale Miracolo divino Run Sfigatissima Dall'inizio Alla fine Si Gerema sta Dice Ah io Gritto Tu no Coglione E comunque Continua a non Grittare Vabbè Si C'hanno dei Problemi Il mio Il mio è a BD1 C'ha le orb Crit E non Crit Critti di pugni Madonna Cooler Ti meriti Tanti di quei Ah Muori Cooler Esplodi Fatto Fatto Forse 3 Sì Ma A quale Prezzo C'è